Pawtdawna Thu, bung 28. A thupi: Thiampute kithuamna. Chang 1. Ziaphat chuleh, la u Aron tawh a chapa la kiang ah umte chu hun pui inla, Aron leh a chapate, Nadab leh Ithamarte chun Israel chate lak ah hin kei â ding ah thiampu na a sep theina ding un. Chang 2. La u Aron â ding ah kithuamna thiangtho, ama sulopi leh jêmhoi dingin siam inla. Chang 3. Chuleh, mi khut thiamte, lemhiatna thagau ah ka thuam zosiate kiang ah gen inla, Aron chun thiampu na kei â ding ah ei sep piak theina ding ah hi thiangtho a hung hi theina dingin, a kithuamna dingte chu bawlpiak uh hen. Chang 4. Ziate hi ahi a kithuamna ding ah a siam dingteu chu: awmphaw, ephod tawh, puan âkchual tawh, puan âk jêmhoi tawh, thiampu lukhuk tawh, kawnggâkna pakhat tawh la siam ding ahi. La u Aron tawh a cha pawsalte chun ka thiampu na a sep theina ding uh leh. Chang 5. Sanate leh patdum, a sandup leh a sandângte, puan malngat mang in la bawlsak ding ahi. Thupi: Thiampu puan âk chung, ephod chu. Chang 6. Chun, thiampu â ding ephod chu sanate, patdum, a sandup leh a sandâng ah kisiam leh, puan malngat, thuksa, mi khut thiam tak in a ga la bawlsak ding ahi. Chang 7. Zia chu a nung lam leh a ma lam suikhawm zing thei dingin, a liangko gêl ah chun a mong la siam gêl ding ahi. Chang 8. Puan âkchual chung ah um a kawnggâk ding chule, zia kisiam dan gual ma chu mang in la siam ding ahi. Chuleh, sana, puan malngat leh thuksa puan nêm, a dum, a sandup leh a sandângte hi'n a. Chang 9. Chuleh, onik suang mantam pani la'n la, zia chung ah chun Israel nam 12te min la sut ding ahi. Chang 10. Pagukte min chu suang khat ah chun sun inla, a dang pagukte min chu suang pakhat zawk ah chun la sut ding ahi. A pian dan uh kizom dungzui in sun in. Chang 11. Suang mantam a min sutna bawlte a cheimawi gual un, Israel chate min suang pani ah chun a banchan sun in, la jêmhoi ding ahi. Sana khau zang in a jêm mat gual in la bawl ding ahi. Chang 12. Zia suang panite chu Israel suante hetzingna suang hi dingin, thiampu liangko gêl ah dâlbak chun la koi ding ahi. Tichun, Aron chun hetzingna dingin Lalpa ma ah chun zia minte chu a liangko dâlbak ah chun a paw zing ding ahi. Chang 13. A min tuam vêl ah chun sana khau jam vêl a jêmhoi la siam ding ahi. Chang 14. Sana thiangtho pumphial kiphêk lawm pani siam inla, zia kikuaimat kizopkhawmte chu tawh, khauhual gual ah kiphêkkhawm chu tawh zoptua in. Thupi: Thiampu awmphaw. Chang 15. Chun, mi khut thiam tak in a bawl vaihawmna awmphaw pakhat le la bawl ding ahi. Thiampu kithuamna ding puan âkchual la bawlsak gual ah khan la bawl ding ahi. Sanate, patdum, a sandup leh a sandâng leh puan malngat thuksa kigat la siam ding ahi. Chang 16. kil li nei leh thua ni nei ah siam ding ahi a. A dung lam khâp khat, a vai lam le khâp khat ma in la bawl ding ahi. Chang 17. Suang mantam chi chuam chuamte chu tian li a tiang in jêmhoi in, a tian masapen ah chun carnelian, chrysolite, emerald. Chang 18. A tian nina chun turquoise, sapphire leh moonstone. Chang 19. A tian thumna chun jacinth, agate leh amethyst. Chang 20. A tian lina chun beryl, onyx leh jasper tiang in. Zia suang mantamte hi sana kikhuak sung ah chun phum chiat ding ahi. Chang 21. Suang mantam 12, Israel chate min dungzui in um intin, min namna khutsebi kijêmmawi gual in, nam 12te chiat â dingin a min uh la sut ding ahi. Chang 22. Awmphaw kuana dingin sana pumphial, khauhual kiphêk lom gual in siam inla. Chang 23. Chuleh, awmphaw bil dingin sana bil pani siam inla, zia a bil panite chu awmphaw ning tegel ah chun la vua ding ahi. Chang 24. Sana pumphial pani la siamte chu awmphaw bil ding ah la siam sana bil pani, a ning gel ah la bawl sung ah chun thunlût inla. Chang 25. Sana khau kiphan panite mong chu a geidung cheina ah chun bek inla, ephod liangko âng lam ah chun la koi ding ahi. Chang 26. Sana bil pani siam inla, ziate chu awmphaw gei mong lam, puan âkchual sung lam deu ah chun koi in. Chang 27. Sana bil dang le pani ma siam inla, ziate chu a âng lam ah thiampu liangko dâlbâk pani nuai lam pang, a kizopnau vêl tuam ah thiampu puan âkchual kawnggâk chung lam ah chun la vua ding ahi. Chang 28. Awmphaw chu a bil ah chun puan âkchual bil chu tawh patkhau dum ah himat ding ahi. Chutichun, puan âkchual kawnggâk chung ah chun a um den theina dingin. Chuleh, awmphaw chu puan âkchual ah kipat chun a kitoldaw theilona dingin. Chang 29. Tichun, ama chu mun thiangtho ah a lût phat leh, Lalpa ma ah Israel chate zosia hetzing ahina ding un, a min uh chu thutanna awmphaw ah chun a lungchang zawn in a puak zing ding ahi. Chang 30. Thutanna awmphaw sung ah chun Urim tawh Thumim la koi ding ahi. Ziate chu Aron in Lalpa kiang ah a chia phat leh, Israel chate thutanna awmphaw chu a lungchang zawn in Lalpa âng ah a puaklut zing ding ahi. Thupi: Thiampu kithuamna dangte. Chang 31. Chun, puan âkchual chu patdum ngen in la bawl ding ahi. Chang 32. A lai tak ah chun a luchang thunna ding a hawm siam ding ahi. Zia hawm chu a kêklet lona dingin puan âk banchom kikimna gual in la bawl ding ahi. Chang 33. A puan âk nuai lam chu theibufai gamong pal gual ah kikhui pal, a dumte, a sandukte leh a sandângte, a geidung kîmvêl ah chun la siam ding ahi. Ziate kikâl ah chun sana tel neng a kîmvêl ah chun la khai ding ahi. Chang 34. Sana tel neng khat leh theibufai ga mongpal gual ah kikhui pal pakhat chiat kikâl hel in, a puanâk chual gei zul ah chun la bawl ding ahi. Chang 35. Aron in na a sep ding phat leh, zia chun kithuam intin, Lalpa âng ah a lût leh a pawt sin leh, a chia git chu kihethei in a, a thilona dingin. Chang 36. Sana pêk, lekha zik theina ding siam inla, min namna gual ah kizêm hoi in, Lalpa â ding ah thiangtho, ti sun in. Chang 37. Zia chu thiampu dialkop mai lam ah chun patkhau dum in la khit den ding ahi. Chang 38. Zia chu Aron chalpâng ah um intin, Israel chate thilpiak thiangtho zosia, diklona um taphot chu Aron in a maw a puak ding ahi. Zia chu Lalpa âng ah pomtâk ahi theina dingin a chalpâng ah chun a um zing ding ahi. Chang 39. Puan âkchung chu puan malngat leh nêm tak la ga ding ahi. Lukhuk dingin le puan malngat leh nêm tak khut ah kikhui la siam ding ahi. Chang 40. Chuleh, Aron chapate â dingin puan âkchung, a kawnggâk ding leh a dialkop dingteu la siampiak ding ahi. Amau cheimawi ding leh a lopina ding un. Chang 41. Ziate chun la u Aron tawh a chapate chu la thuam ding ahi. Chuleh, amau chu sathau nu inla tin, la latdaw ah la sukthiangtho ding ahi. Tichun, kei â ding ah thiampu na a sep theina ding un. Chang 42. A taksau ngawnchang hinau hu ding ah puan âkchual nuai ah a chên ding un, puan malngat tawka nuai la siampiak ding ahi. Zia chu a kawng ua kipat a phei zum tiang uh tung ding ah la siam ding ahi. Chang 43. Ziate chu Aron tawh a chapate'n mipite kikhopna biakbûk sung ah nasêm ding ah a lût phat ua leh, mun thiangtho maichâm mai ah a hung ding tak ua leh a chên sek diu ahi. Chutilo chun, gitlona kithoina ding ah thillat a hun choi phat ua leh, amau chu mawchang ah um in thi khan au. Zia hi ama tawh a nung ah a suante zosia â ding ah kumkhua a bawl ding uh dan ka guat chu ahi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.